Kuqhubeka ntoni kulo mzi kabawo? Kuqhubeka ntoni kulo mzi kabawo? Qhubeka ntoni apha? Kuqhubeka ntoni apha kumzi kabawo? Babini, mamela, hey, babini. Akuyazi na intonjana? Qhubeka ntoni apha? Qhubeka ntoni? Uba iyaphuma namhlanje. Wele! Wele mubhonqa bekhobazela. Mubhonqa bekhobazela ntoni kuqhubeka? Athena amawala ncanjani madoda. Uqhutywa njani umsebenzi wodadewethu ningekho? Uqhutywa njani umsebenzi wodadewethu? Makhulu sindisisa. Tata Saqonci, yini yini abantwana Nandani tata Saqonci, abantwana babangezansi. Yini yini yini. Khani wavula mawele. Khani wavula mawele. Akhabethane. Hayi. Kubonakala elikhulu. Hayi, hayi, Tshawe. Ubona enkulu. Inkulu ngesaziwa Izabona izinto ekhaya buphi wena? Uthetha ziqondo yiyi apha. Ma, ma, uthetha ziqondo yiyi apha ekhaya. Atheni amawala amadoda. Thini? Babini. Hey madoda. Ichamele mama. Hey! Makathini? Qandani tyhini! Bangabulala ba. Qandani makathini? Sobe, sobe uphinde uphakamise. Sobe uphinde uphakamise isandla kumwena. Hayi sobe uphinde. Sobe uphinde uphakamise isandla kumwena. Uyandipha. Hayi. Uyandipha. So uphinde uphakamise isandla kumwena. Ye Mamvulane, Tata, isimo sikababini samva nje sindikhwankqisile. Umntwana okhule kakuhle kangakanana. Kusuke kwathini? Loo nto unalo isekazi osuke wamthi tshwa ekhwapheni okwantshontsho olufihlwa ngukhetshe. Kodwa ke sekanondaba, ubabini ebekuva ekuhloniphile kananjalo. Ubungekhe uthethe naye bucala na? Yho, uyana nangoko. Umbonile indlela aziphose ngayo kum ebuhlanti? Kanye oku kwenkunzi yebhokhwe. Hehe. Golo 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 golo. Tyhini. Molweni malume. Tyhini, nguwe lo mtshana udliwa zizinja? Ah, Ewe. Ndim lo ngobusuku malume. Ha? Tyhini, molo malumekazi. Nimolo wele. Ninjani phofu malume? Hayi hayi mtshana, siphilile. Akho nto. Ewe bethu, nina nibona ntoni? Malume andonwabanga. Zininzi izinto ezenzekayo kumzi kabawo ezingandonwabisiyo. Kangokuba ndithathe isigqibo sokuba ndithathe amanyathelo aqatha ngesimo sikababini. Tyhini? Kunjalo malume. Enye into le. Ndimangele! Ndimangele! Hambisa, Ndimangele lubabini. hambisa, Ubabini undixhomile. hambisa mfana. Sithe singabantu bezalana. Wathi kanti ehleli nje ukholosile. Ndathi kanti nam ndihleli nje ndikholosile. Hambisa mfana. Ke kaloku ngokungekhoyo mninimzi, kuyinkohla ukuhambisa into zakokwethu. Ngoba kakho uvumayo ukubuya ngamva. Sobabini sithi sizinkulu. Hambisa mfana. Ke lo mcimbi ndithe mandiwuzise apha ekhaya apha ndize kuconjulelwa. Hambisa. Ndiyatshonela apha. Uthi umangele. Ndithi ndimangele. Umangalele ubabini? Ndimangalele ubabini. Ubabini lo ngokabani? Ubabini lo ngokaVuyisile. Ubabini lo intoni kuwe? Ubabini ngumkhulwa wam. Uthi ukuxhomile? Nditsho. Ukuxhome entweni? Nditsho kuba engandivumeli ndizilungise izinto zakowethu. Ukuxhome kwinto zakowenu ezizintoni? Hey. Ndiza kubuthini ke ngoku ubucukubhede bento zakowethu? Ndithi mfana ukuxhome kwizinto zakowenu ezizintoni? Benditsho kwantlandlolo ndathi ubabini uthe ehleli kanti nje ukholosile. Kwathi kanti nam ndihleli nje ndikholosile. Yazi iinkunzi ezimbini ebuhlanti bunye. Into engasoze ilungeke leyo. Liphume mfana. Akulifi. Ndithi kuwe liweze. Lilelo. Tyhini. Uyadlala mfana ndini. Ndithi kuwe awukamangali. Usase usenza izagwele nje. Uyadlala mfana ndini. Awukamangali. Usancokola nje indaba. Khawume kancinci ntantema mfondini. Khawume kancinci. Uthini na mfana? Uthi umangele. Nditsho. Uthi umangalelo babini. Ndibe ndisitsho. Kwakuthini? Nditsho nangoku. Ngubani obangayo? Ukho wena ekho ubabini lowo? Ngubabini. Uthi nguye obangayo. Nditsho. Nxa yiphi kulaa mlomo wakho ubusithi ubabini lowo ngumkhulwa wakho? Ngumlomo wabantu lowo, asingowam. Wenzani na mfana? Wenzani? Baphi abo bantu kuwapha? He? Baphi abo bantu kuwapha? Inene ngenene mfo wam udlalisa ngathi ingathi uzokufeketha ngexesha lethu. Wamusa mfo wam sibadala. Ingxaki yakho yintoni? Ndithe mhlekazi lo mcimbi mandiwuzise kowethu apha sekuconjulelwe ngoba mna nobabini salibona kunye ilanga. Njani? Ngobuwele. Uliwele? Singamawele. Liliphi ke elavela tanci? Ngubabini. Ngubabini? Nditsho. Ubabini uthetha ububini bobuwele. Kunjalo. Wena ngubani elakho igama? Mna ndinguwele. Abafo bakabani? Singabafo bakaVuyisile. Waphi? WaseThoboshana. Umni? UMzotho. Kwesikabani? Kwesikacangwana. Utheni ulucangwana wakuyisa kuye le nyewe? Ndingasuka ndithi nkosi uthe ulucangwana ndidlala ngamagama kuba kukho sinci sake sajola izinto zomzi ikho inkulu. Inkulu ke yiyiphi? Ngubabini. Utsho ulucangwana? Utsho ulucangwana. Ewe ke Mzotho, nyana ndini kaVuyisile. Umntwana wenkosi usivile isikhalo sakho. Nesizwe samaGcaleka sibeke indlebe. Siza kushiyeka sidlana indlebe ngalo mba. Kha ukhululeke ke wena ugoduke. Ewe. Uya kube ubuye ubone kwangathi. Ndaze ndakuva zwindini. Nene. Ndikuxelele. Shey. Uyephi na uwele namhlanje imini yonke? Asimntu uvame kunqaba ngolu hlobo. Esi simo sikababini asimonwabisanga umntakwenu Nozica. Kungenzeka ukuba uya kwaninalume ukuya kubonisana ngolu daba. Mntamqa. Nithi bhungane lini kodwa elingene ubabini endlebeni? Mama, kwa ukuba ahlale kulaa bawokazi wakhe uphesha komndosho angabuyi ezekhapha ithethe enye into loo nto. Akakhathalelanga nemfuyo le, akayazi nokuba iqhuba njani na. Ehe. Ingaba bethu uye kufaka isimangalo? Akukho ndlela yimbi kaloku Nozica. Kukubhenela komkhulu qha, mhlawumbi kuya kubonakala yonke le ngqushungqushu kweli khaya ubibheka ngaphini. Yini? Andenzanga ngamabomi. Yile tshiki yakho phakiwe. Yintoni? Akuyiboni imbombozi le de uchithe ubisi nje? Umkiswe zezi zinto ubhuti babini apha ekhaya. Umkiswe zezi zinto. Ziphi izinto aphakiwe? Ziphi izinto? Animfuni kakade. Animfuni oku. Eshe. Mama. Uyayibona into eyenzekayo? Yintoni phakiwe? Andinazi ukuba nimlwa ntoni na bhuti babini. Phakiwe, akukho mntu ulwana nobabini apha ekhaya. Andikwazi ubuyithatha phi na loo nto. Engasahlanje apha ekhaya kutheni? Ugxothwe nini? Khona kwakutheni azawukhulula phesha komdosho umntakabawo? Eh? Phakiwe, uze ungangeni izinto ongazaziyo nezikude nawe. Akho nto ndingayaziyo, ndazi konke. Nokuba loo bhuti wele wenu angafane yokumangala, akukho nto iza kutshintsha. Eyinkulu nje ubhuti babini yinkulu ke, kwaye akukho mntu uyawuze aqethule intetho kaLicangwane. Iyona nto zeza kudla impama zikababini. Iyo. Uthina bawukazi, uthi njona sesivela ngixhoba kulaa cangwa. Ufuna isikhundla sam. Aze latshona ilanga emini watshona. Akazange awuve onjalo wona umhlola umhlakazi lucangwane. Ah, mhlekazi. Ayikufa baba. Uthula ucangu upende wathini? Mfo wam babini. Yindoda leyo. Yindoda leyo ulucangwane. Ithi nonzwana. Akukho nci yake yajola izinto zekhaya. Hayi, saphila. Molo malume. Yini? Molo mshana. Unjani malume? Hayi siphilile mshana, akho nto ninjani? Sikhona nathi malume. Ya. Ah. Huh. Ndisuka ngasekhaya mtshana. Ndifumanisa into yoba khange ubonakala imini yonke. Ndilungisa izinto ezifuna ukulungiswa malume. Ingathi kanti uvela kufaka isimangalo komkhulu. Akho ndlela yimbi malume. Hayi kuhle Mzotho. Uvuyisile ushiye ewulungisile umzi wakhe. Wayewulungisela imini ezinje. Masithembe elo malume. Kulungile malume. Lungile Mzotho. Makhe ndikugqogqe indlebe phakiwe. Kufuneka wazi ukuba ubabini liwele likawele. Bobabini aba ngabantwana bakabawo. Sibathanda ngokufanayo kunjalo. Asonwabanga xa sisonke apha. Impatho kababini oguquke wayindlobongela nehilihili elilapha esithubeni abehlelele ukuyichitha imfuyo kabawo kananjalo. Iinzame zikaweleke zezokuba ubabini makabuyele ezingqondweni. Qwaba ke akamlwisi. Uphi lo bawo undicelela ngaye? Ulibele ukuba ubawo akasekho yi? Yimfuyo kababini ke le kwaye Yintoni phakiwe? Kuqhubeka ntoni? Ewe ke Tshawe, nawe Mvulane. Nkosi yam. Nkosi yam. Amadoda agqadaza njengani ayathandeka entlalweni apha. Nkosi yam. Nkosi yam. Khanenjenje yake ukusinga kwesikalucangwana. Nifunze kuye siqu. Nkosi yam. Nindiphathele yena. Mhlekazi. Ndinomnqweno wokuva izimvo zakhe. Ewe. Ngale mbambano yala mawele. Hayi, mavende kunceda ngoni. Hayi, Inceda ndoda. ewe mani ndoda yekelo ka. Masiye. Phofu. Oh, watshona phi umntakwethu? Ndiyabuza mfondini, watshona phi umntakwethu? Hayi ke, ndamyeka. Awu, jonga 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 jonga. Akasaphithizeli wena. Uthe ngapha abe ngapha. Hamton. Ubili ulithontsi. Ndiyambona. Ndiyambona ucinga uba isithoboshani no mhlawumbi sizamombhesa ngesimakhazikhazi. Asicinge. Khawujonga. Khamjonga indlela azimisela ngayo. Uyabona kungafane nje kukho la mankazana ethe ncwadi lapha phambi kwakhe. Akukho nento le ethi thi. Awuvephi mani indoda ithi indoda uthi xa ugqitha inkazana awukho nento le ethi thi. Iyo. Sesikabani sona isishumane? Nazishumane ezi kuthiwa ngoonkampu. Yho! Hayi bawukazange ndayibona into enjeya. Yakoka bangumzotho into njeya. Iyo. Ndithi kuye babini iwele gxebe. Yiza kumo ndikufuse ezabudoda. Hayi. Alibala lincanci elakanini. Kanti uyathi shu athi shu nonkanci ndophule. Ndophule. Izinto zangwazazola kowethu. Bantu basathobashiyana. Mhle ngakumbi umsebenzi wenu kulo nyaka. Kuyabonakala ukuba kukho le kunankedama iyawulala ngophango kulo mzi kaKhawuta. Masimbulele uQamata. Sibulele nakwizinyanya zethu. Ngale ndyebo ingakanana. Kanti ke masingahluthi sodwa esi sizwe samaGcaleka. Belamba abamelwane. Thabatha izingobozi senje njeya ukusinga komkhulu kumntana enkosi kungcamle yena kuqala ashiyele isizwe. Hayo, hayo, hayo. Hayo, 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 hayo. Masambe bawukazi. Siyolanda laa nkomo bendikuthembise ngayo. Shit. Kanti loo ndithetha naye ulele. Bawukazi. Umfondini uyawaphawula okokuba okokoko umntwana enkosi lo wathi wafe siziyele kuselityala lamawele zange aphinde abonakalise konwaba. Hayi, wenza kukuba uyabathanda abantu. Unyanisile ke. Kananjalo kuhambisana nento embi. Intlungu yomntu uyithatha ayisuse ayisuse kuye. Ewe. Kambe ke yabe yangonyana bakavuyisile. Ewe. Ewe, uzothana ubukhumbula kakuhle. Unyana wokumkani. Kwaye ke ngoku. Ewe.